Okay, so we continue. Okay, so we need to recall again the formula for the speed of wave. So speed of wave adalah V is equal to F lambda. Okay, V is a velocity yang kamu dah belajar sebelum ni. So V is a velocity. Velocity. F is a frequency. Okay, and then lambda ni adalah wavelength. Okay, so itu konsep dia lah. Okay, so in the deep region, so dia dah nyatakan dekat sini, kalau deep region, kita gunakan sebagai, kita labelkan sebagai number 1. So velocity yang pertama, okay, the first velocity, sekejap kita nak ambil ini. Okay, so first velocity is equal to F lambda 1. Okay, so in the shallow region pula, kita labelkan sebagai number 2. Okay, so in the number 2, okay, so in the shallow region kita labelkan sebagai V2 and then lambda number 2. Okay, so let's say kita divide kan, kita buat division dekat sini. So kita divide kan sekarang ni konsep dia. Okay, kita divide kan number 1 divide by number 2. So apa yang berlaku dekat sini? Okay, V1 bahagi dengan V2. So ini yang berlaku. V1 bahagi dengan V2 is equals to, okay, lambda 1 divide by lambda 2. Okay, but where is the F ni? Actually, F ni ada sebelum ni. Cuma F ni is the same source. F ni nilai yang sama. So F can be eliminated. So bila F eliminate, so ini yang berlaku. So formula ni yang kita akan guna pakai. Okay, boleh ya? So kita guna pakai formula ni adalah V1 lambda 1 is equals to V2 over lambda 2. Okay, kita pergi kepada contoh yang pertama, example number 1. Okay, a plane wave which has a wavelength 2 cm and the speed of 8 cm, okay, propagate across a shallow region. Okay, so propagates to a shallow region. So teacher tak nampak sebab teacher tengah record dekat sini, tak nampak tulisan. Okay, so maksudnya sekarang ni, this is actually a shallow region. So ini adalah wavelength untuk shallow region. So ini dia punya, katakanlah kita labelkan, katakanlah teacher labelkan ini sebagai lambda yang pertama. So yang ni pula teacher labelkan sebagai speed V yang pertama. For example, kita ambil 1 and 1. Okay, and then when the wave enters a deep region, so teacher ambil deep ni region ni pula kepada number 2, label yang kedua. So yang teacher dapat dekat sini adalah 12 cm per second. Teacher labelkan sebagai V2. So question tanya, what is the wavelength? Wavelength in the deep region. So kalau ini deep region ni teacher labelkan dengan number 2. So bermaksud kita nak cari sekarang ni adalah lambda 2. Okay, so by using this properties formula dekat sini, tak kisahlah one ni deep ataupun shallow. So untuk case kat sini, contoh soalan dekat sini, kita dah determine. Teacher determine number 1 ni sebagai shallow region. So you just copy the formula. Copy saja formula ni, lepas tu masukkan nilai dengan betul. Okay, so for example dekat sini, teacher ambil dekat sini V1 8, lambda 1 2. So masuk saja 8 2 dekat sini. And then V2 ni 12, kita nak cari lambda 2. Okay, how to get the lambda 2? Kita kena buat cross multiplication, darab silang. Ini bawah naik atas. So hasilnya lambda 2 sama dengan 12 times 2 over 8. So final you get 3 cm. Okay, simple je. Soalan yang berkaitan dengan refraction ni simple, ini saja. So you just need remember V1 over lambda 1 is equals to V2 over lambda 2. Okay, second example also same. Second example sama saja, cuma dekat sini dia pergi kepada konsep yang sebelum ni. Okay, bermaksud dalam soalan ni kalau kamu tengok, figure 5.43 shows a propagation of water wave from a region P to Q of a different depths. Dia dah bagi tahu dah depths yang berbeza. Okay, speed of the water wave is 18 cm per second in the region P. Dia dah bagi tahu dekat sini. Speed, teacher labelkan dekat sini 18 cm per second. Determine the speed of wave in the region Q. So, kamu kena cari V dekat sini. Berapa V dekat sini? Okay, tapi untuk menggunakan formula V1 lambda 1, V2 lambda 2, you need to know dia punya wavelength. How to measure the wavelength here? Nak dapatkan wavelength, kamu kena buat pembahagian.
Okay, dia dah bagi length dekat sini for this whole wavefront dekat sini. So, untuk dapatkan one wavelength, kamu kena bahagikan. Kita kira ada berapa kotak dekat sini? 1, 2, 3, 4. So, 12 divide by 4 is equal to 3. So, maksudnya wavelength yang pertama adalah 3 cm. Okay, untuk region pada Q ni pula 12 cm juga, tapi berapa dia punya parts ni? Okay, kita kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, 12 divide by 8. Dia punya wavelength yang kedua. So, dah dapat 3 dengan 12 per 8 ni kita masukkan dalam formula. Okay, so V1 lambda 1 is actually 18 divided by 3. Okay, ambil saja dekat sini. Teacher ambil dekat sini. Okay, so teacher ambil dekat sini V1 18 and then di sini nilainya 3. So, dapat dekat sini 18 dan 3. And then V2 yang kamu nak cari, so you substitute 1.5. Kenapa 1.5? Sebab 12 divided by 8 ni kita dapat 1.5. Okay, so lepas tu kita buat cross multiplication di sini, kita akan dapat jawapan akhir 9 cm per second. So actually to solve the solving problem dalam refraction ni simple saja, senang saja ya. Teacher harap kamu boleh jawab. Teacher dah record teacher punya video ni, nanti teacher akan send pada kamu untuk kamu imbas kembalilah konsep tersebut. Okay, seterusnya the last concept. Okay, last concept for today. Sebelum teacher bagi soalan, okay, last concept for today is about application. Ini yang terakhir. Lepas ni teacher akan bagi satu short quiz. Okay, application yang pertama simple saja konsep dia. Okay, perasan tak? Pada waktu siang, bila, bukanlah kamu tak tahu, kamu perasan tidak? Teacher perasan. Bila teacher buat kelas pada waktu petang ataupun tengah hari yang pada cuaca yang sangat panas, memang teacher kena menjerit dengan kuat di kelas. Kenapa teacher kena jerit dengan kuat? Sebab sebenarnya dari segi konsep fizik, sebenarnya my voice is bent away from the ground. So, kalau kamu tengok gambar Raja ni, ini yang situasi berlaku pada waktu siang. Okay, so our voice, okay, kita punya suara is bent away from the ground. Dia akan naik atas. Daripada sini suara dia shoo pergi sini. Okay, so situasi ni kamu senang nak ingat. Katakan ada muzik dekat sini, ini observer. Okay, so ini observer dia. So observer cannot hear clearly. So dia akan dengar bunyi secara perlahan. Tetapi berhati-hati jika kamu pasang muzik pada waktu malam. Kata kalau orang dah tidur lena, kamu pergi pasang muzik, jiran kamu mau ketak loceng rumah kamu. Sebab mereka akan lebih jelas dengar pada waktu malam compare pada waktu siang. Why? Because the sound voice will be bent towards to the ground. So ini konsep dia, bent towards to the ground. Okay, so konsep ni kita kaitkan dengan apa? Konsep ini kita kaitkan dengan refraction of wave. Tapi ini bukan water wave, refraction of a sound wave. Okay, so teacher explain lagi sekali konsep dekat sini. During the day, okay, the air is closer to the surface of Earth is hotter. Okay, maksudnya dekat sini, pada waktu siang sebenarnya kawasan ni lebih panas compare dengan kawasan yang berada di atas. Sebab bila kamu pijak waktu panas pun, cuba kamu tanggal kasut kamu pergi lalu dekat jalan raya tanpa kasut. Memang kamu akan rasa ground tu akan jadi lebih panas. Ya, okay. Tapi pada bahagian atas sebenarnya udara lebih sejuk. So for that concept, so the sun will be refracted away from the ground. So dia akan terbias menjauhi daripada ground tersebut. Konsep dia macam itu. Tetapi itu konsep dalam buku teks. Sebenarnya dia ada konsep secara detailsnya, ada konsep dia. Ya, so konsep dia macam ni. Kalau teacher nak terangkan, teacher boleh terangkan sedikit. So konsep dia macam ni tau. Kalau hot air to the cold air. So konsep dia sebenarnya bentuk dia macam ni. Okay, kalau hot air, katakan teacher buat satu boundary dekat sini, a boundary of air. So ini adalah hot. Katakan ke atas ni, dekat sini boundary, dekat sini cold. So pada hot, kamu bayangkan the air
movement ataupun air particles pada hot air ni, dia punya particles ni akan bergerak jauh-jauh. Macam ni dia punya position. Kami punya ikut tak ada. Saya lagi ibu. Mana saya ibu? Tukar. Tekan lah. Okay, so dekat sini, yang ni hot, yang ni cold. Ahmad, sini. Okay, so sini hot, ini cold. So bila cold ni, dia punya air particles ni dia akan jadi rapat-rapat. Dia akan lebih rapat, closer to each other. For example, teacher buat gambaran macam ni. Teacher senang ingat macam ni. Okay, so apa yang berlaku pada boundary hot dengan cold ni? Okay. Okay, so apa yang berlaku dekat sini? For example, dah ke? Tak ada orang pun. Teacher dah tutup lah tu. Buat lagi sekali. Okay, so apa yang berlaku dekat sini? Okay. So this is a direction of the So katakan dekat sini, so this is the propagation of the sound wave. Alamak, tak berapa jelas, teacher padan sikit. Okay, so dekat sini, so when the sound wave hit at the normal line, so ini garisan dia. So bila berlaku dekat sini, katakan teacher lukis satu lagi normal line dekat sini. Okay, so this is normal line from the boundary dekat sini. So this is I. Okay, so what happened to the R? Okay, kalau dekat sini hot to cold, so ini jarak-jarak. So ini lebih kecil. So sepatutnya dia akan bend towards normal. Sebab dekat sini, katakanlah kamu sebagai virus. Kita bayangkan kita ni virus. Kamu virus kat sini. So dekat hot particles ni kamu bebas bergerak. Tapi pada cold region ni kamu agak suka bergerak sebab dia ada banyak particles dekat sini. So kamu akan bend towards to the normal. So nampak tak dia akan bend macam ni. So that's why arah ni sebenarnya this is the direction of the, that's why dia punya direction of the, orang kata apa? Direction of the sound wave. So that's why kamu tengok pada gambar ajar dekat sini dia akan bend towards, bend away from the normal. So nampak dia akan bend daripada sini, naik atas, naik atas, naik atas. So konsep ni sebenarnya konsep kita boleh pergi detail pada dia punya particles, the air particles. Matilah. Okay. So kita pergi pula kepada contoh yang kedua ni. Kalau pada waktu malam pun sama, konsep yang sama. Okay, sebab konsep dia dekat sini, di sini cold air. So bila cold air dekat sini, katakanlah kita buat satu boundary dekat sini. Kita buat boundary dekat sini, cold air ni dia jadi rapat-rapat. Particles yang dekat atas ni, hot air ni dia jadi jarak-jarak. So that's why bila kita buat perbandingan nanti, dia akan bend away from the normal. So that's why dia akan bend towards to the ground. So konsep ni kita boleh kaitkan pada particles in the cold air and the hot air. Okay, and the last concept here now is about the refraction of the sea water wave. Okay, apa yang berlaku sekarang dekat sini of the sea water wave? Okay, sekejap ya. Okay, so the last concept dekat sini, anak teacher tanya tentang Google Meet pula. Okay, so konsep dekat sini, the last concept, hopefully kita masih ada masa. Okay, 11.12, okay, dah lagi setengah jam. Ini jelas, teacher rasa adalah 5 minit ke 10 minit lagi. Okay, so apa yang berlaku dekat sini, this is a phenomenon of the refraction of the sea wave. So ini konsep ni banyak soalan tanya tau dalam essay. So dengar betul-betul dalam soalan essay, teacher ambil konsep dalam buku teks, teacher tak ubah pun. Okay.
So kalau soalan tanya, this is reflection of the sea wave. Apa yang berlaku dekat sini? Okay, so kamu perhatikan dekat sini. First, okay, you need to determine where is the deep region and where is the shallow region. Okay, this is cape, this is bay. Bay ni tepi pantai, kamu mandi-mandi dekat sini. Kamu mandi-mandi dekat sini. Cape ni kamu jarang mandi. Tetapi sebenarnya pada cape, pada kawasan cape ni sebenarnya, this is a shallow region. Pada kawasan cape, ingat, this is a shallow region. Memang kawasan dia sangat cetek. Okay, shallow region. Ya, shallow region. Pada kawasan bay ni, sebenarnya pada kawasan sini, kawasan dia adalah deep region. Memang kawasan yang dalam. Tepi pantai ni memanglah tak dalam. Tapi pada bahagian sini, dia memang kawasan yang dalam. Okay, so what is the properties dekat sini yang kamu kena tengok dekat sini? Okay, when the wavefront, ini yang konsep yang paling penting dekat sini. When a wavefront of the water propagates to the cape, the speed of the water wave decreases, causing the wavelength to be shorter. Okay, macam yang teacher cakap tadi, pada orang kata apa? Kalau orang kata apa? Wavelength dengan dia punya speed is directly proportional. So in the shallow water region, dia punya wave speed juga mesti jadi lebih kecil. Ya, so the speed of the water wave decreases, causing the wavelength to be shorter. Sebab cape tadi kawasan dia shallow region. Okay, and then the second concept, wavefront of a water approaching to the bay move at a higher speed and the wavelength is longer. Sebenarnya betul. Perasan tak bila kamu di tepi pantai, kamu akan nampak, wow, gelombang air tu memang sangat besar. Tapi semakin lama bila menghampiri tepi pantai, dia akan jadi lebih kecil, lebih kecil, lebih kecil. Dia punya amplitude. Amplitude dia akan jadi berkurangan. Okay, so the wave approaching to the bay move at a higher speed and the wavelength is longer. So this causes the wavefront to curve and follow the shape of the shoreline. So kesan inilah yang menyebabkan apabila wavefront ni dia menghampiri tepi pantai, dia akan membentuk dia punya gelombang, dia akan bentuk seakan-akan bentuk shape tepi pantai, nampak tak? Bentuk dia macam ni, dia punya wavefront yang berlaku. So dia akan follow the shape of the bay, the shape of the cape. And then, so what happen? Konsepnya yang berlaku sebab refraction. Refraction of water wave will cause a water wave energy to converge towards to the cape. Okay, maksudnya kesan refraction ni tadi menyebabkan energy. Kan teacher cakap tadi, di sini dia punya, okay sekejap teacher nak ambil pen. Okay, so di sini sebenarnya speed dia tinggi. Okay, speed dia tinggi, so dia punya energy juga akan tinggi. Tapi disebabkan konsep refraction tadi, apa yang berlaku, dia punya energy will be spread off. Dia akan spread ke kiri dan ke kanan, dia akan pergi spread pada kawasan cape tadi. Okay, so dia akan converge towards to the cape. So nampak tadi kat sini konsep dia, the water wave energy will converge towards to the cape. So water wave and the energy diverge from the bay and spread out to a wider region. Thus the amplitude of wave at the bay is smaller than the cape. Konsep inilah yang menyebabkan pada tepi pantai dekat sini, dia punya wave energy ataupun amplitude. Maksud amplitude tu maksudnya, okay, teacher tunjuk dekat sini. Amplitude maksudnya gelombang yang terhasil. Katakan kamu mandi-mandi tepi pantai dekat sini, amplitude terhasil lebih rendah. Gelombang ataupun gelombang tadi kecil. Compare dengan cape. So cape tadi, apa yang berlaku disebabkan energy tadi diverge pada cape. That's why kalau kamu tengok pada tepi yang dekat Tanjung tu, ombak dia syung, dia memang lebih tinggi. Kenapa lagi tinggi sedangkan kawasan cape tu kawasan yang cetek? Secara logiknya betul tak? Cetek sepatutnya wavelength dia lebih kecil, dia punya velocity lebih kecil. Tapi yang menjadikan laju wavelength atau gelombang tersebut lebih laju pada cape sebab energy tersebut diverge dekat sini. Dia diverge from the bay, move to the cape. So that's a concept. Okay, so actually itu saja yang teacher nak tunjuk hari ni. So finish all the topics. Teacher tak nak pening-pening hari Khamis, no anymore Google Meet. So teacher nak kamu completekan pada hari Khamis ni soalan kerja rumah. Okay,
buat nota dan buat soalan yang teacher bagi nanti. Okay, so sebelum kita akhiri kelas kita, sebab lepas ni 12.30 kamu ada kelas lain kan? Betul tak? 12.30 kan kelas kamu next class? Okay, so teacher nak buat satu quiz dekat kamu.